D'Fro, déi mer eis einfach musse stellen, dat ass d'Fro vum Wuesstum. Wa mer esou weider wuesse wéi, an de Kolleg Kox huet jo kee Problem am Fong, huet en haut nach eng Kéier gesot, en hat dat schonn deemools als Budgetsrapporter hei op der Plaz gesot, datt hie kee Problem hätt vun engem 1,2 Milliounen Awunnerstaat, an haut huet en et nach eng Kéier ernimmt. Wa mer esou viru wuessen, da kann ech Iech soen, egal wat fir eng Pläng datt mer elo maachen, Bonjour les dégâts, da wäert dat an der Realitéit sech net ëmsetzen loossen. Mir kommen also net derlaanscht, fir fir d'éischt emol ze kucken, wou wëlle mer als Land hi wuessen. A wa mer wëllen dohinner wuessen, op déi 1,2, an da wësse mer jo, wa mer an där Logik sinn, datt mer herno och nach wëlle weider wuessen, oder mussen souguer, wann de System dorobber opgebaut gëtt, da sinn all déi Pläng, déi mer maachen, elo souwisou nëmmen zäitlech Begrenzt. Da kann ee soen, mat deenen heite Pläng kënnen mer elo 5 oder 10 Joer fonctionnéieren, mee spéitstens da stellt sech schonn erëm d'Fro, wéi fuere mer da weider, wenn déi Terrainen hei alleguer besat sinn.